Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alors, toujours dans la série des cours de thermodynamique chimique pour les L2. Alors, toujours dans le chapitre 3, on est en train d'étudier les gaz rares. Alors, dans les cours précédents, on a établi l'équation d'état dite l'équation de Van der Waals qu'on a trouvée l'autre fois. Donc, revenez dans les vidéos précédentes et vous allez trouver comment on a trouvé cette équation. Donc, cette équation qui décrit le comportement d'un gaz réel, elle est en fonction de deux constantes. Alors, ces constantes qu'on appelle des constantes de proportionnalité, d'accord? Donc, A et B, la constante A et B, elle représente quoi? Donc, je finis le A, il représente la pression de cohésion, donc c'est la correction qui est établie sur la pression. D'accord, mais il y a un gaz rare. Et la constante B, elle est appelée le covolume, ou bien on se met le volume exclu. Donc, c'est la correction du volume qui connaît un gaz réel. Alors, par la suite, qu'est-ce qu'on a fait? On a fait le cours où on a les deux points importants en thermodynamique, le point critique et le point triple. Donc, les cours précédents, j'ai dit que le point critique ou le point triple, c'est le point critique. Mais ça n'empêche qu'en thermodynamique, on a le point triple. Donc, c'est pour cela qu'on a le point triple. Alors, le cours précédent, on a les deux points, donc le point critique et le point triple. D'accord, c'était important, c'est le point critique que nous avons في الcours تاعنا. Alors, في le cours تاعنا المرة اللي فاتت, le dernier cours, خرجنا tout simplement les coordonnées du point critique. Donc, on a un diagramme de phase qui est مثلا تاع الماء, d'accord, وحاولنا أن نلقاو les coordonnées تاع le point critique. Donc, هذا الدياغرام de phase qui ندير فقط le point critique, donc راح يخرج لنا بهذه الطريقة. داكور دونك خرجنا كيما هكذا. دونك هذا هو البوان كريتيك تاعنا. والمره اللي فاتت شرحنا قلنا بلي هذا البوان كريتيك هو يمثل عباره عن نقطه انعطاف بالنسبه لا كورب تاعنا تاع لا تمبيراتور. بيان سور هاد لا تمبيراتور اللي تمر بهذا لو بوان, دونك سا سغا لا تمبيراتور كريتيك بما انها تمر بهذا لو بوان امبورطون اللي هو سكون ابل لو بوان كريتيك. وبيان سور هذا لو بوان كريتيك شفناه هو عباره عن الحد ما بين وين لو باساج on va passer ce qu'on appelle le fluide super critique. Donc, هنا شفنا عندنا une cloche. Donc, داخل في la cloche on avait un mélange. D'accord. ومن بعد واش درنا حنا؟ قلنا mathématiquement كيكون عندي نقطة انعطاف, ce qu'on appelle un point d'inflexion. D'accord, تاع une courbe. mathématiquement شنو معناتها؟ معناتها أنه عندي المشتقة الأولى تساوي الصفر والمشتقة الثانية تساوي الصفر. C'est ce qu'on a fait dans le cours précédent, le dernier cours. Donc, حطينا المشتقة الأولى حطيناها تساوي الصفر. D'accord, تاع la courbe تاعنا اللي هي bien sûr la courbe تاعنا رانا مديسينينها, c'est la pression en fonction du volume. Donc, حطينا المشتقة الأولى تاع la pression par rapport au volume تساوي الصفر, وحطينا المشتقة الثانية تاع la pression par rapport au volume carré تساوي الصفر, وخرجنا à la fin qu'est-ce qu'on a trouvé? On a trouvé les coordonnées du point critique. Alors, حنا نعرفوا les coordonnées هما عبارة عن ماذا؟ هما les variables d'état macroscopiques, هما la pression, volume et température. Donc, حنا بالنسبة لهذه النقطة الامبورطونت, لهذا البوان امبورطون pour chaque corps اللي هو le point critique. Donc, خرجنا له le volume critique يساوي ماذا, la température critique تساوي ماذا, et la pression critique تساوي ماذا. Alors, هنا كي نشوف هاد les coordonnées تاع le point critique, d'accord, نعاود نكتبهم هنا بطريقة واحدة أخرى, شفناهم في الكور بريسيدون. دونك هنا كي نشوف هاد لي كوردوني راح نلقاهم بدلاله ماذا؟ راح نلقاهم بدلاله لي كونستانت دو بروبورسيوناليتي اللي شفناهم في ليكواسيون دو فان دير فاس. اون ميم طون شفنا مثلا كيما هنا لا بريسيون elle est en fonction de A et B carré, le volume il est en fonction de B, ou la température elle est en fonction de AB et R aussi, hein, la constante des gaz parfaits. دونك حنا واش درنا؟ راح حنا هاد نستعملوا بيان سور هاد لي كوردوني تاع لو بوين كريتيك بور ريكريغ l'équation d'état de Van der Waals. Donc, réécrire معناتها ماذا؟ معناتها نعاود كتابة comment dirais-je l'équation d'état, كتابة المعادلة تاع l'équation, المعادلة تاع اللي تشرح le comportement تاع le gaz réel اللي هي l'équation معادلة تاع فان دير فاس, راح نكتبها بطريقة أخرى, une autre forme. Donc هنا c'est réécrire l'équation de Van der Waals. Donc هاد الكتابة الجديدة حنا نسموها l'équation réduite. لماذا؟ باسكو راح تكون en fonction de coordonnées. هاد les coordonnées حنا نسموهم les coordonnées réduites. D'accord. Alors, comment on va faire? حنا شفنا بلي عندنا هاد لي كوردوني تاع لو بوين كريتيك راهم بدلاله هاد لي دو كونستانت دو بروبورسيوناليتي ا بي اللي هي ا اللي هو تمثل, قلنا نعاود رجعت ريفيزيت معكم اليوم, اللي هي لا بريسيون دو كوهيزيون, والبي هو لو كو فوليوم, و ار بيان سور حنا نعرفوها سي لا كونستانت دي غاز بارفي. دونك واش درنا؟ حاولنا نخرجوا هاد لي كونستانت بدلاله لي كوردوني دو بوين كريتيك, c'est-à-dire on a inversé. دونك نشرح. دونك عندنا لو فوليوم كريتيك لقيناه هو يساوي 3 بي, دونك خرجت بي تساوي ماذا؟ هي في كريتيك على 3. D'accord.
ensuite عندنا لا بريسيون كريتيك هي عباره عن A على 27 بي كاري. خرجت هنايا عوضت البي بيان سور، عوضت بي، دونك بي لقيناها هي في دو سي سور 3 سادير لو فوليوم كريتيك على 3، دونك بي كاري هي فوليوم كريتيك او كاري على 9. دونك هنا غادي نشوف بلي 27 مع 9 غادي نختزل يبقى لي 3. شنو يبقى لي هنايا؟ نخرج اوتوماتيكمون لا كونستانت A. دونك A راح تولي عندي تساوي 3 لا بريسيون كريتيك فوا لو فوليوم كريتيك او كاري. ensuite عاودت ديت لا تمبيراتور كريتيك قلنا هي بدلاله A و B و R، دونك هي 8 A على 27 RB. دونك نعوض لا فالور ou bien A par son expression، داكوغ، ونعوض B par son expression. دونك واش يبقى لي؟ يبقى لي غير R فقط. دونك نخرج R راح يكون يساوي 8 لا بريسيون كريتيك فوا لو فوليوم كريتيك سور لا تمبيراتور كريتيك. دونك هنا خرجت A B et R، خرجتهم en fonction des coordonnées du point critique. Alors, qu'est-ce que je vais faire? Je vais tout simplement remplacer les constantes théoriques. Je vais les remplacer dans l'équation de Van der Waals. Donc, نعاود نرجع معكم l'équation de Van der Waals هي عبارة عن ماذا؟ شفناها هي لا، هي عبارة عن P plus AN carré sur V carré مضروبة في V moins B يساوي NRT. دونك راح نعوض A بالإكسبرسيون تاعها، نعوض B بالإكسبرسيون تاعها، ونعوض R بالإكسبرسيون تاعها. Et on va retrouver une équation. Donc, هاد l'équation راح نتحصل عليها راح تساوي tout simplement، elle est là. Donc, غادي تولي عندي la pression sur la pression critique, d'accord, plus 3 le volume critique au carré على le volume carré مضروبة في 3 fois le volume على le volume critique moins 1 égale à 8 fois la température على la température critique. Donc, هنا نشوف بلي هاد l'équation اللي تحصلت عليها elle est en fonction de 6 coordonnées. D'accord? Elle est en fonction bien sûr des coordonnées du point critique liées à la pression critique, le volume critique et la température critique. Et elle est aussi en fonction de la pression, du volume et température. Donc c'est une équation quand même un peu complexe, un peu lourde. D'accord? Donc qu'est-ce qu'on a fait? On a posé tout simplement que on a des variables. D'accord? Les variables, les variables réduites du gaz réel. Les variables, هما عبارة عن ماذا؟ Chaque variable, c'est tout simplement le rapport à la variable تاعنا par rapport aux coordonnées du point critique. Maintenant, la pression réduite هي عبارة عن la pression على la pression critique. Le volume réduit هو عبارة عن le volume على le volume critique. La température réduite هي عبارة عن la température على la température critique. Donc, شنو راح ندير؟ راح نعوض tout simplement هاد les rapports par tout simplement les variables, ce qu'on appelle les variables réduites. Donc, كي راح نعوضهم راح نتحصل la pression réduite plus 3 sur le volume réduit au carré مضروبة في 3 fois le volume réduit moins 1, elle est égale à 8 fois la température réduite. Donc, هاد l'équation تاعنا، donc شوفوا بسطناها، هاد l'équation, elle est appelée comment? Elle est appelée tout simplement l'équation d'état de Van der Waals réduite qui décrit un comportement d'un gaz réel. Donc, هنا راح نشرح علاش درنا هذا. هذه راح في التمارين مثلا، ركزوا معايا مليح، دي فوا في التمارين قلنا يعطيونا فقط ليكواسيون ديتا تاعنا مثلا كيما تاع فان der Waals، ولا يعطيكم اون ايكواسيون واحده اخرى. والسؤال هنا في التمرين واش راح يقول لك؟ يقول لك retrouver ولا établir ولا déterminer ولا donner l'équation d'état réduite de ce gaz réel. دونك نتوما راح تدو، ركزوا معايا مليح في لي زيتاب اللي فتنا معاهم باش نتحصل على هاد ليكواسيون ريدويت. جي باسي بار دي زيتاب. لا بروميير ايتاب لازمني نرجع ليكواسيون نرجع ليكواسيون ديتا تاعي. مثلا كيما هنايا نتخيلوا التمرين تاعنا عطاونا ليكواسيون ديتا تاع فان der Waals، دونك هذه هي ليكواسيون تاعنا. دونك باش نمشي ليكواسيون ريدويت كاسكو جي في؟ جي تو سامبلومون trouver les coordonnées du point critique. Donc من هاد ليطاب هادي واش راح ندير؟ راح نستعمل هاد ليكواسيون باش نلقى لي كوردوني دو بوين كريتيك. لو كور بريسيدون عاودوا رجعوا له. دونك هذا هو. دونك تدوا ليكواسيون تاعكم، داكور، تخرجوا لا بريسيون، داكور، خرجنا هنايا لا بريسيون من ليكواسيون ديتا تاعنا. دونك اللي عطاها لك في التمرين انا هنا عطيتكم مثلا، تخيلوا التمرين معايا عطيتكم ليكواسيون دو فان der Waals هي ليكواسيون ديتا تاعنا، قادر نعطيكم اون ايكواسيون واحده اخرى، داكور. دونك نتوما اش ديروا من ليكواسيون تاعكم؟ راح تخرجوا لا بريسيون. كي تخرجوا لا بريسيون اش راح ديروا بها؟ راح ديروا لها لا ديريفي الاولى وديروا لا ديريفي الزوجه، داكور. دونك بروميير ديريفي دوزيام ديريفي. بيان سور حنا باش نلقى لي كوردوني تاع لو بوين كريتيك راح نحط باللي المشتقه الاولى تساوي صفر والمشتقه الثانيه تساوي صفر. الوغ المشتقه الاولى اشتقيت لا بريسيون بارابور فوليوم، من بعد باش نلقى المشتقه الثانيه هي عباره عن ماذا؟ هي عباره عن المشتقه تاع المشتقه الاولى بارابور فوليوم. معناتها هاد المشتقه اللي تحصلتوا عليها راح ديروا لها الاشتقاق، راح تلقاو المشتقه الثانيه وتحطوها كذلك تساوي صفر. الوغ هنايا كي ديروا المشتقه الاولى والمشتقه الثانيه تساوي صفر راح تخرج لكم
deux équations. المشتقه الاولى راح تعطيك اون ايكواسيون، المشتقه الثانيه كي ديرها تساوي الصفر راح تعطيك اون دوزيام ايكواسيون. راح تستعملوا هاد لي دوز ايكواسيون باش تخرجوا ماذا؟ باش تخرجوا لي كوردوني تاع لو بوين كريتيك. دونك هادي سي ليتاب الزوجه. داكور سي لا بروميير ايتاب، الايتاب الاولى داكور اللي نديرها. دونك نعاود، اذا عطيتكم ليكواسيون ديتا والمطلوب منكم انكم فو ديتيرميني ولا établir ولا trouver ou bien donner l'expression de l'équation réduite d'état du gaz réel. Donc انا ما قلتش فان دير فاس، قادر تكون اون ايكواسيون ديتا واحده اخرى باسكو عندنا بزاف لي زيكواسيون اون لا دي في لي كور بريسيدون. داكور دونك تحكموا ليكواسيون تاعكم وتخرجوا لا بريسيون، ديروا المشتقه الاولى بارابور الفوليوم تاع لا بريسيون، المشتقه الاولى اللي تلقاوها عاودوا ديروا لها الاشتقاق كذلك بالنسبه للفوليوم، معناتها تلقاو المشتقه الثانيه، حطوا المشتقه الاولى تاعكم تساوي صفر، المشتقه الثانيه تاعكم تساوي صفر، راح تلقاو دو زيكواسيون وتخرجوا لي كوردوني كريتيك تاعكم. دونك هنايا راح تشوفوا باللي فوزون نافي بوزوان. Ce qu'on a fait dans le chapitre 1, c'est les rappels thermodynamiques, c'est-à-dire كيفاش نحسب المشتقة الأولى والمشتقة الثانية. داكور دونك عاودوا رجعوا للشابيتر الأول وعاودوا راجعوا شوية مات باش تقدروا ديروا هاد الاشتقاقات. دونك اون فوا لقينا لي كوردوني تاع لو بوين كريتيك سي بون، لقيناهم، دونك تقولوا بلي ها هما لي كوردوني تاعنا تاع لو بوين كريتيك. داكور من بعد واش ديروا؟ ليتاب الزوجه سي تروفي لي كويفيسيون ولا لي كونستانت ا بي اي ار en fonction des coordonnées du point critique. Donc هذه سي ليتاب الثانيه، المرحله الثانيه. جو ريبيت، المرحله الثانيه سي retrouver les constantes تاعنا اللي هما a و b و r en fonction des coordonnées du point critique. Donc شا ديروا؟ راح ديروا لو فوليوم كريتيك تاعكم اللي لقيتوه هو يساوي 3b، دونك تخرجوا b تاعكم. بريسيون كريتيك راها en fonction de a et b، معناتها تعوضوا b وتخرجوا a. تمبيراتور كريتيك راها en fonction de a b et r، دونك تعوضوا ال a وتعوضوا ال b وتخرجوا r. دونك هنا هذه المرحله الثانيه خرجنا لي كونستانت تاعنا اللي هما a و b et r. دونك هذه ليطاب زوجه. ليطاب الثالثه هي الاجابه على السؤال تاعنا اللي هي ليكواسيون ريدويت. دونك ليطاب الثالثه راح تحكموا هاد الا بي والار وتعوضوهم تو سامبلومون دون ليكواسيون ديتا اللي عطيناها لكم، وراح تلقاو اون ايكواسيون. هاد ليكواسيون راح تلقاوها بدلاله توجور بريسيون كريتيك، فوليوم كريتيك، تمبيراتور كريتيك، سي دي رابور. دونك تقولوا اون بوز que les coordonnées ou les variables réduites, c'est des rapports toujours de la variable par rapport à la variable critique. Donc, تحطوهم وتعوضوا هنايا وتلقاو finalement l'équation réduite تاعكم. هذا ما كان. دونك قادر في التمرين نقدر راح نقول لكم مثلا نعطيكم تمرين، نعطيكم ايكواسيون ديتا ونقول لكم السؤال الاول retrouver les coordonnées du point critique. داكور هذا السؤال الاول. داكور من بعد السؤال الثاني donnez-moi les constantes ou la retrouver ou la trouver l'expression ou les expressions des constantes A et B R en fonction des coordonnées du point critique. هذا السؤال الثاني. والسؤال الثالث établir l'équation réduite d'état du gaz réel. دونك هذا السؤال الثالث. دونك عندكم طريقتين تاع اللي نطرح فيها السؤال هذا تاع retrouver ولا établir l'équation réduite تاع un gaz réel. سواء راح نقول لكم اسئله قبل. دونك السؤال الاول نعاود retrouver ولا déterminer les coordonnées du point critique. السؤال الثاني établir l'expression des constantes A et B R en fonction des coordonnées du point critique. والسؤال الثالث établir l'équation réduite du gaz. دونك هذه الطريقه الثانيه نفسها سي نفس التمرين، جوست كو ما نقولكمش انايا لقاو لي كوردوني تو بان كريتيك، لقاو لي ليكسبرسيون تاع لي كونستانت، راح نقول لكم ديريكتومون نمر للسؤال الثالث établir l'équation d'état réduite du gaz réel. دونك نتوما راح غصبا عنكم راح نتمروا للسؤال الاول تلقاو لي كوردوني تاع لو بوين كريتيك، السؤال الثاني راح تلقاو vous allez établir l'expression des constantes A, B et R en fonction des coordonnées du point critique. وتعاودوا ترجعوا للمرحله التاليه وين راح تعوضوا هاد لي كونستانت تاعكم في ليكواسيون ديتا تاعكم وراح تلقاو ليكواسيون ديتا دو غاز ريال ريدويت. دونك هذا هو السؤال كيفاش راح نلقى ليكواسيون ديتا تاع ان غاز ريال، هاد ليكواسيون اللي هي ليكواسيون ريدويت. الوغ راح نشوفوا كذلك اليوم في لو كور تاع اليوم سكون ابل لي كويفيسيون ثيرموإلاستيك دان غاز. بيان سور لا il peut être un gaz parfait comme il peut être un gaz réel. Donc راح تشوفوا في لا فيش دو تي دي عطيتكم كيفاش نحسبوا. راح لا بروشين فوا راح نبداو لا سيري تاع لا فيش دو تي دي نيميرو 3 وين راح نديروا التمارين تاعنا وين راح نلقاو ولا ايطابلير ولا تروفي لي كويفيسيون ثيرموإلاستيك دان غاز. راح نبداو في التمرين الاول بور ان غاز بارفي ومن بعد نمشيو بور ان غاز ريال. Alors, هاد les coefficients thermoélastiques, واش نحنا نستعملوهم tout simplement pour exprimer la variation de volume ou bien de pression
pour n'importe quel système en fonction de ces mêmes variables et par la suite, on va les utiliser pour établir tout simplement l'équation d'état, soit un corps simple, soit carrément un mélange, c'est-à-dire soit un gaz, مثلا وحده, soit carrément un mélange, d'accord? Donc, هاد les coefficients thermoélastiques, donc راح نشوفوا باللي عندنا ثلاثة. Alors, ثلاثة هادو les coefficients هو عبارة عن A, B et XT, d'accord? A, B, pardon, alpha, bêta et xt. Donc le premier coefficient, alpha, il est appelé le coefficient de dilatation isobare. L'immédiat. Parce qu'il dépend de quoi? Il dépend de la variation du volume, d'accord, par rapport à la température, bien sûr, qui تكون عندنا la pression constante. Parce qu'on a une dilatation isobare. Donc il y a une dilatation, une variation de volume. إلا كانت إيزوبار معناتها à pression constante donc إلا كان عندنا une variation تاع الفوليوم راح تكون بالنسبة لا troisième variable اللي هي لا température. علاش؟ باسكو دائما قلنا عندنا 3 variables donc 3 variables toujours عندنا une variable qui va varier en fonction de la deuxième variable ou la troisième راح تكون constante. Donc هنا سمينا هذا الكويفيسيون الفا سميناه coefficient de dilatation isobare. Donc هو عبارة عن la variation du volume par rapport à la température qui تكون la pression constante bien sûr مضروبة في 1 sur V. Donc bien sûr هنايا ركزوا معايا مليح هذا الكويفيسيون الفا وبيتا واكس تي انا في التمارين اذا كان مدوموندي منكم calculer ou déterminer les coefficients thermoélastiques راح نعطيهم لكم ما كانش تحفظوهم داكور دونك ما تحفظوليش باللي الفا هو عباره عن 1 sur V fois la variation de volume par rapport à la température qui تكون la pression constante ما تحفظوهمش نتوما راح نديروا فقط les calculs فقط donc vous allez faire que les calculs تاعكم d'accord donc هذا le coefficient qu'est-ce qu'il représente il représente tout simplement la variation relative du volume. Bien sûr, relative par rapport à quoi? Par rapport à la variation de température, bien sûr, à pression constante. La pression elle ne change pas. Donc, c'est juste la variation du volume par rapport à la température. Donc, c'est le coefficient alpha, le coefficient de dilatation isobare. OK? Alors, le deuxième coefficient, c'est le coefficient de compressibilité isotherme. Alors, il y a un coefficient de compressibilité. Donc, la compressibilité, bien sûr, toujours, c'est une variation de volume. Alors, quand on dit isotherme, donc, la température elle est constante. Donc, c'est la variation de volume par rapport à la pression à température constante. Bien sûr, pardon, j'ai sauté directement XT. معليش دوك نعاود نرجع للبيتا. مضروبة directement fait moins 1 sur V. Donc, le coefficient XT de compressibilité, il représente quoi? Il représente la variation du volume, d'accord, par rapport à la pression, qui تكون عندنا la température bien sûr constante. Donc هذا le coefficient كذلك هنا راح نعطوه لكم حنا في التمرين، نتوما راح نديروا فقط les dérivés وراح تلقاو le coefficient تاعكم bien sûr les dérivés تاع الفوليوم par rapport pression etc. راح تستعملوا l'équation d'état تاعكم. Alors troisième coefficient, on l'appelle le coefficient de compression isobare. Alors la compression هنايا bien sûr عندها علاقة بلا pression, donc c'est la variation de la pression qui تكون isobare معناتها à volume constant. Donc c'est la variation de pression par rapport à la température. Donc le coefficient de compression isobare, il est désigné par la lettre bêta, d'accord? Donc c'est bêta. Donc toujours هو عبارة عن la variation de pression par rapport à la température à volume constant مضروبة في 1 sur P. Donc هذا كذلك ما تحفظوش، donc راح يعطوه لكم في التمرين كي قلنا حسبوا لي دي كويفيسيون راح يعطيكم الفا تساوي ماذا؟ بيتا تساوي ماذا؟ واكس سي يساوي ماذا؟ Donc, les trois coefficients, on les appelle les coefficients thermoélastiques. Donc, le but هنا واش لازم الطالب كي يكون عندكم تمارين تاع les coefficients thermoélastiques. راح نشوفوا غادي تشوفوا في لافيش 3 عندنا هاد التمرينين، تمرين تاع les coefficients جو كوا 3 تمرين تاع les coefficients thermoélastiques pour un gaz parfait وراح نستعملوهم كذلك بالنسبه لان غاز غير. Donc, le but تاع les coefficients thermoélastiques هذا اما راح نستعملوهم حنايا tout simplement نستعمل l'équation d'état تاعي ونخرج لي كويفيسيون ثيرموإلاستيك ولا لو بوت ريال تاعنا كيما راني قلت كاع في الديبي هنا كي بديت نشرح سي établir l'équation d'état تاع ان كور soit un corps qui est pur c'est-à-dire un corps واحد simple d'accord مثلا oxygène azote etc ou bien carrément on a un mélange de gaz مثلا l'oxygène l'hydrogène l'azote etc donc le but تاع les coefficients هادو thermoélastiques حنا نستعملوهم باش نلقاو l'équation d'état pour un gaz qui peut être un gaz réel. Donc هذا هو le but réel تاع هاد les coefficients thermoélastiques. Donc راح نشوفوا بلي التمارين عندنا طريقتين، soit راح نقول لكم حسبوا directement les coefficients thermoélastiques، d'accord؟ donc نعطيكم حنايا في التمرين l'équation d'état
ديتا وانتم فقط ديروا لي ديريفي مثلا كيما هنايا الفا ديروا لا ديريفي تاع الفوليوم بارابور على تمبيراتور كي تكون لا بريسيون كونستانت تضربوها في 1 sur V وتلقاو الكويفيسيون تاعكم الفا او بيان سي لو كونترير معناتها ماذا معناتها ابارتيغ دو كويفيسيون هادو ثلاثه راح تلقاو ليكواسيون ديتا تاعكم كي ديكري لو كومبورتمون دو غاز ريال فوالا